Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. To all viewers, wherever you are listening from, we take this time to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ under this Miracles Do Happen program that usually take place live from 11 to 12 daily from Monday to Friday. Da vakavinavinakataka tu na Kalou na nona loloma, nona vinaka, nona talei, nona cecere. Da vakavinavinakataka na Kalou na CEO ni Mai TV, na bula nei Mister Stanley Simpson, na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosa Yaco Vulaono kei na nodra matavuvale. Da vakavinavinakataka na Kalou na nodratou bula na crew ni Mai TV, kei ira na ivakalesilesi ni Mai TV, ni rawa ni vakatara na Kalou me isevu ena noda vanua, me dua television station, me live tu vaqo na veimasulaki ena siga levu vinaka ni siga nikua. Da taura tale tiko ga na gauna vinaka oqo me da vakavinavinakataka kina na Kalou, da kidavaka kina na nodratou bula na italatala qase, eratou vagalalataki iratou mai me ratou mai qaravi itavi ena kena vakaleleci yani na kaukauwa mana ni Kalou, na bula ni veimasulaki ena siga levu vinaka ni siga nikua. Bula na italatala qase Cagilaba, veiqaravi tiko na zone Pacific Harbour, ni bula vinaka talatala qase. Talatala qase Peni Cawani, veiqaravi tiko na zone o Nabuadua. Sega ni guilecava na bula na italatala qase Vere Ivalu, na vakaturaga o Tailevu ena siga levu talei vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou, nona loloma, nona vinaka, nona talei. Me vaka na kena ivakarau e biuta tu na qase levu ni soqosoqo lotu ni New Methodist, talatala qase Atunaisa Vosa Yaco Vulaono, na kena masulaki na tolu na ulutaga, na lotu, na vanua kei na matanitu, ni bera ni qai dewa yani na masu ulutaga. Vei keda na sema tiko mai, ni ratou sa na masu tiko na italatala qase, ni sema masu tale tiko ga mai baleta na kaukauwa ni Kalou oqo, e nona duadua ga na Kalou, na veivakabulai ni Kalou. Me vaka tukuna vaka na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, e nona duadua, nona dua na isoqosoqo lotu, e nona duadua ga na Kalou levu ko Jiova, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Talatala qase Cagilaba, ni sa kauti kedatou sara yani na masu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua. Keimami laveta, keimami rokova na yacamuni, Turaga. E sega tale ni dua na yaca e rawa kina na bula, na nomuni vosa e kaya, na yaca i Jisu duadua ga ena tekiduru kina na duru, vakatutusa tale ga na yame kece ga mai lomalagi, vuravura kei na ruku i vuravura. Vinaka vakalevu, Turaga, na neimami vanua. Keimami sa cabora masulaka, Turaga, na lotu ena neimami vanua oqo, Turaga, na yasana e 14 ni vanua. Vinaka vakalevu, Turaga, na New Methodist. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni rawa ni vaqo na kena irairai me dua na vatavata na Kalou ni miracles do happen. Me nanumi kina na neimami vanua, neimami matanitu, na lotu. Vinaka vakalevu, Turaga, na siga nikua, au vakavinavinakataka. Vinaka vakalevu na bula ni qase levu, na bula irairai ni qase levu, na vuvale va New Methodist. Keimami sa masulaka, Turaga, ena aua ni mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lotu Wesele ni neimami vanua, Turaga, na bula ni peresitedi. Keimami sa masulaka, vakavinavinakataka na nona bula, Turaga, na nodra bula na veitalatala, o ira na dau cakacaka vakalotu ena yasana e 14. Keimami masulaka, vakavinavinakataka na siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na bula nei Kurulo, keimami vakavinavinakataka na CMF, Turaga. Keimami sa cabora, masulaka, tatauna, keimami kerea na nomuni veivuke, na nomuni veivakarautaki ni takoso vakacoka na Kalou, na yasana e 14 ni vanua, ena veisoqosoqo lotu kece ga. Keimami sa cabora, tataunaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na AOG, na lotu Katolika, Turaga, na veitabana ni lotu kece ga. Keimami sa cabora, keimami masu na Kalou, keimami kerea na nomuni veivakarautaki me ra yalovata, duavata na Kalou na siga nikua. Kau laivi na yalo ni vaqitoqito, na yalo ni vakataratara, yalo e sega ni lotu vinaka, Turaga, na nomuni vosa vua na lewe ni Samaria. Ena yaco na gauna sega ni lotu vei Tamada ena ulunivanua oqo. Era sa lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua na nomuni vosa na Kalou. Kemuni a kaya vei Pita, ena dela ni vatu oqo na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Turaga, na bula vata kei kemuni, na bula ni vakabauti kemuni. Me keimami vakabauta, Turaga, ni o kemuni ga na ivurevure ni neimami bula. O kemuni na Alifa kei na Omeka. Kemuni sa liu sara ka muri sara tale ga e nomuni na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga. Na neimami vanua, na veimatalotu keimami sa cabora, masulaka na Kalou, na veitalatala kece ga. Noqu Turaga, na vanua ni veiqaravi ena yasana e 14, duidui na neimami vanua Turaga. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni kemuni na takoso, kemuni na vakarairaitaki kemuni, ni o kemuni ga na Alifa kei na Omeka. Turaga, ni vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Haleluya, haleluya, Jisu. Keimami cabora ki vei kemuni na vanua vinaka oqo o Viti. Keimami vakila Turaga ni vanua oqo o Viti Turaga e liutaki tiko mai vei kemuni, ni so vakavuravura, veika kece ga e sinai kina, veivanua kei ira sa tiko kina. Vinaka vakalevu Turaga na yasana e 14 ni neimami vanua. Ena siga edaidai keimami vakabauta ni bula tiko na nomuni vosa, ka rawa ni bula tiko kina neimami dela ni yavu Turaga na yasana 14 ni neimami vanua. Kaya tiko na nomuni vosa, Jeremaia 22:19, Turaga na noqu Kalou, o iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo vei Jiova na nomu Kalou. Turaga, o Viti me vakarorogo ga Turaga kina na nomuni vosa, ma lai na coke mai ira na sena, ia na nomuni vosa ena tudei ga ka tawamudu. Ena mataka edaidai sa cabora ki vei kemuni yasana 14 ni neimami vanua, na kena veiliutaki Turaga, na veikorokoro, na veitikina, na veiyavusa Turaga, na kena veimataqali, nodra bula na turaga ni koro. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou ena mataka talei vinaka edaidai. Yasana o Lomaiviti Turaga, vinaka vakalevu, yasana o Kadavu. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, na yasana Turaga na noqu Kalou o Lau. Sa cabora ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere. Ena siga vinaka edaidai, kena veiyatu yanuyanu, kena veikorokoro. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na noqu Kalou cecere. Yasana o Bua, Macuata kei Cakaudrove. Cabora yani ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou, kena veiliutaki, na veidela ni yavu. Ena mataka talei vinaka edaidai Turaga. Yasana o Ra, yasana o Ba Turaga, Nadroga, Navosa. Yasana o Serua kei Namosi Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Tailevu, Naitasiri, vakakina vei Rewa Turaga. Masulaka na veiliutaki, na veidela ni yavu Turaga. Masulaka Turaga na vakatulewa dodonu, na lewa matau, me drodro tu, me lako tu na veikorokoro Turaga. Keimami vakabauta ni kaya tiko na nomuni vosa Turaga, na iKarua ni Veigauna 7:14. Kevaka ga era vakamalumalumutaki ira na tamata era vakatokai ena yacaqu, ka gole tani mai nodra ivalavala ca, ko ni rogoca mai lomalagi na nodra masu Turaga, bokoca yani nodra ivalavala ca. Ia ko ni na qai vakabula na neimami vanua, na dela ni vanua, na yavu Turaga, na veitikina Turaga. Au masulaka ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere. O ira na iliuliu ni yavusa Turaga, o ira Turaga ni veimataqali, o ira na turaga ni koro Turaga, o ira na lewe ni koro. Keimami vakabauta Turaga na noqu Kalou cecere, me dolodolo na veikorokoro, me kau yani na vosa ni Kalou Turaga, baleta keimami vakila na veika e vunitaki tu Turaga na Jisu, na loma ni boto ni sauloa, na koula, na siliva, na daimani Turaga, na veika tale eso, na ulunivanua Turaga, kauta yani Turaga na veibaravi Turaga, na sasalu ni waitui. Keimami vakabauta ni yaco tu na talairawarawa ena nomuni vosa, ena sautu ka saulagilagi, ena drokadroka tu Turaga veitokai tua, ena vure mai Turaga, tovure mai Turaga na veika kece e vunitaki tu ena loma ni qele. Keimami vakabauta Turaga, vakayavutaki tiko na tamata me talairawarawa tu ga kina nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou cecere, na veiliutaki vinaka, vakatulewa dodonu, baleta ira veiliutaki tu, kaya nomuni vosa, sa mai vei kemuni. Keimami vakabauta ena mataka edaidai na nomuni vosa bula Turaga, e rawa ni vakasulumi kina neimami vanua oqo o Viti Turaga, me rawa ni tudei ka rawa ni kune kalougata kina neimami vanua oqo o Viti. Baleta na cava? Baleta eso na tamata Turaga era veiliutaki tu, era vakarautaka tu na nodra bula ki vei kemuni. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na veika kece mataka nikua. Oqo na ikarua ni ulutaga. Sa cabora ki vei kemuni Turaga, keimami vakabauta Turaga na nomuni vanua oqo o Viti Turaga, na tiko sara ga kina qeteqete ni ligamuni, na kena veiliutaki, na kena veitokai tu, na dela ni yavu Turaga, veiliuliu ni yavusa, turaga ni veimataqali, kau sobu yani Turaga na turaga ni koro, vei ira kece na lewe ni koro, keimami vakabauta Turaga na bula ni vanua oqo o Viti e tiko sara ga ki vei kemuni. Oqo na neitou masu ki vei kemuni, vakavinavinakataki vakalevu na yacamuni Turaga na bula ni veiliutaki. Masu ena vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka yani vei kemuni na matanitu lomani o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou vakavinavinakataka Tamaqu na vosa ni Kalou e kaya o Paula, na vakatulewa taucoko era sa veiliutaki tu sa lako mai vei kemuni. Mataka vinaka ni siga nikua Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni na matanitu vinaka o Viti, na kena veiliutaki, na peresitedi Turaga, nodra matavuvale, kena valenivolavola Tamaqu, keitou sa cabora vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nodra bula na Prime Minister ni neimami vanua Turaga, nodra matavuvale, kena valenivolavola Tamaqu. Keitou masulaka nodra bula taucoko na cabinet ministers e 12 ena sigalevu mataka vinaka nikua Turaga, nodra matavuvale, vinaka vakalevu na portfolio taucoko era veiqaravi kina, vei ira taucoko na assistant ministers e ciwa na noqu Kalou. o ira na lewe ni palimedi, o ira Turaga o ni vakadaberi ira na idabedabe ya Tamaqu. Sega wale ga ni ra veitalanoa, me ra bulia tu na lawa ni matanitu o Viti. Keimami sa masulaka nodra bula, nodra matavuvale, na to ni veisaqa, na kena veiliutaki Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka Tamaqu nodra bula na sipika ni bose lawa. Vinaka vakalevu vei ira kece na dau ni veiqaravi taucoko. Keitou sa masulaka vei kemuni na nodra dui bula Turaga, nodra matavuvale, na veiqaravi era dui veiqaravi kina e Viti kei na taudaku kei Viti. Keimami sa masulaka na matanitu lomani o Viti vei kemuni ena mataka vinaka nikua. E kaya na daunisame Turaga, ni kalougata na matanitu sa nodra Kalou o kemuni Jiova, kei na mataqali o ni sa digitaka me nomuni ivotavota. Tamaqu, keitou sa komitaka vei kemuni na matanitu, na kena veiliutaki taucoko, na kena veiministry, na kena veidepartment taucoko. Vinaka vakalevu nodra bula na komisina ni ovisa Turaga. Keimami vakavinavinakataka nodra bula tale ga na komisina correction service na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga mai na keba ni mataivalu, na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu na bula ni tabana ni bula, tabana ni vuli noqu Kalou, na tabana ni economy ni neimami vanua. Keimami sa masulaka vei kemuni na veiotela taucoko. Tamaqu, na mataka vinaka nikua keitou sa masulaka vei kemuni na matanitu oqo o Viti. Baleta keimami vakabauta mai na vosa ni Kalou, e kalougata vakalevu o Isireli ni vakararavitaki vei kemuni. Turaga, me yacova tiko mai nikua, keimami sega ni vakacowaca. Keimami masulaka tiko na matanitu o Viti Turaga ki na ligamuni, mo ni sa Kalou ni matanitu oqo na noqu Kalou. Me soli vakalevu Turaga vei ira na veiliutaki na vuku, na yalomatua, na bula ni rerevaki kemuni, me rawa ni ra qarava kina vakavinaka na itavi o ni sa kacivi ira kina na neimami Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na matanitu na noqu Kalou, keimami sa vakavinavinakataki kemuni, nomuni sa toso tiko na matanitu oqo na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni vakavinavinakataki ga na neitou Kalou. Keitou masu ena vakavinavinaka kaukauwa ni yacamuni Jisu na neitou iVakabula. Emeni. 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 Haleluya, haleluya. Keitou vakabula tale tiko yani ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Nomu kerekere ni ka o gadreva me masulaki, qai text taka ga mai na 9072117. Keitou kerea mo ni kakua ni qiri mai, ni text mai. Dua na ka na levu ni vakavinavinaka e lako tu mai qo na porokaramu, na vosa ni Kalou e lako tu ena Mai TV, vata kei na masu ko na porokaramu qo, e. Dua na turaga ni Rotuma, au kila ni sema tiko qo mai Nabua. Na turaga ni Rotuma qo sa lotu tu ga ena Mai TV nona siga kece ni bula Savu. Sa tukuna o koya sa mai yacova dua na ga tabakidabaki ni bula, diva ga o koya me se cauravou tale. Automatically ga e lako laivi mai o koya na gunu yaqona, na vatavako, a qiri tiko mai na yakavi nikua, na yakavi nanoa, au kila ni sema tale tiko mai na mataka ni, na siga levu na siga nikua. Keitou sa vakabula tiko e Nabua ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Talatala qase Cagilaba, na levu ni vakavinavinaka tu qo na lakolako tausi ni masu rawa, e. E dua na turaga e tiko qo mai ovisa ni valeniveivesu mai Lautoka. Sa qai vula 11 na nona mai lotu. Me biuta tiko mai qo o koya, loma ni vula 11 ya e promote kina vakarua. Na nona vakavinavinakataka tiko na Kalou na ka levu e cakava tiko kina na nona bula. Vakarau tiko qo o koya me lai vuli macawa ono. Kerea tiko mai o koya me qai masulaki, kei na kena ikarua na dibina e mosi tiko vei koya, e. Na kena ikarua e dua na turaga au sotava ga i ra qo. Mataka ga nikua, rau rai tiko na noda qase levu. E dau sara mai TV e sema tiko mai na mataka ni siga nikua. Sa kerekere ga o koya, kerea ni masulaki, e tauvi koya tiko na kidney stone, se laurai tiko vei koya. Kerea ga o koya, kerea ni masulaki. Talatala qase Cagilaba. Na matai ni ulutaga, ovisa ni valeniveivesu. Ovisa ni valeniveivesu, vakavinavinakataki ga na ka levu sa cakava vua na Kalou loma ni 11 na vula, nona vuli macawa ono kei na mosi ni dibina. Emeni. Kemuni sa na Kalou cecere Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua, vinaka vakalevu Turaga, na turaga mai Lautoka, ovisa ni valeniveivesu. Keimami laveta vei kemuni Turaga na nona vakavinavinaka na nomuni tuvatuva. Loma ni 11 na vula Turaga, e promote vakarua. Me vakadinadina na Kalou, neimami vinaka e sega ni tu mai na ka tale eso. Neimami vinaka e tu ga na qeteqete ligamuni. Na yacamuni na Kalou e bula, e kaukauwa, e gata na nomuni vosa, e bula, e mucu na iseleiwau e batirua. Vinaka vakalevu na nona bula, nona vakavinavinaka. Keimami sa laveta vakavinavinakataka na siga nikua Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu na nona vuli, au sa cabora, au sa masulaka, au tataunaka. Noqu Turaga, na noqu Kalou, ni qai dolava vei koya na katuba, solia na vuku, na yalomatua, yalo e kila ka Turaga. Baleta o kemuni ga na ivurevure ni bula ena ivakataotioti ni gauna oqo. Noqu Turaga, na dibina, au sa masulaka na veitauvimate, ka kece e lako curuma Turaga. Au sa cabora na siga nikua. Au sa masu, au sa cavuraka, au tusaqata, au kaciva na bula na sautu, saulagilagi Turaga, yaca i Jisu, ni receive-taka na bula. Tamaqu, ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena siga vinaka nikua Turaga. Karua ni ulutaga, au sa masulaka, au cabora, au sa tataunaka ena qeteqete ligamuni Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, na nomuni yalololoma, noqu Turaga, na noqu Kalou, ni qai tatara kina na bula ni turaga oqo. Au sa masulaka na Kalou. Vinaka Vinaka vakalevu Turaga. E biubiu na vanua e lako mai Turaga me mai vakatusa, noqu Turaga, na bula e tu ga vei kemuni. Au sa masu, o iko na kidney stone. Au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Biuta nona bula, lako tani. O iko sega ni dodonu mo tiko i keri. O iko na vatu. Au sa cavuraki iko ena yaca i Jisu. Biuta, lako tani. Masuraki iko ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Keitou sa ciqoma, receive-taka na bula. Vakaivotavoto kina na bula ni turaga oqo. Lewe ni sui na veiciko na dra, na nona veisiga. Me na qai dau tukuni yalotaka na Kalou na ka levu kemuni cakava, ni o kemuni sega ni veisau. Ena mataka nikua, oqo na neimami masu, keimami vakavinavinaka Turaga. Yaca i Jisu na neimami Turaga, ka neimami iVakabula dina talei e duadua ga. Haleluya. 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 Talatala qase Dawani. Dua na turaga e qiri tiko mai Nadera na mataka nikua, ratou sema tiko mai qo vakavuvale. Na nodratou marautaka tu, sa ratou qai kerea tu mai me vakadewataki vua na qase levu ni soqosoqo lotu qo, na marama na CEO, bula nei Mister Stanley, na nodra vakavinavinaka levu na veivakabulai levu, qai tukuna tiko o koya, e rawa ni vosa na vuku i Viti, na noqu vakavinavinakataka tu na Kalou. Na ka levu e cakava tu na Kalou kei na ministry vinaka qori kei na Mai TV, keimami sa mai vakila tu kina qo na bula. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. E sema tiko mai qo na turaga qo, e kerea tiko ga, kerea ni qai masulaki na nona matavuvale, nodratou bula na gone, na nona kawa, me maroroi tu, me sereki mai na ivesu kei na veivakatotogani ni vu ni ca kei na nona bula o koya vata i koya, e. Kena ikarua, e dua na text qo mai Labasa. E tauvi koya, e tauva tiko o koya, e kerei qo me masulaki o Lora, e tauvi koya tiko na mosi ni daku. E kerea tiko ga o koya, kerea ni masulaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase. Turaga Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou. Na yacamuni Turaga veivakurabuitaki. Au vakabauta Turaga na noqu Kalou cecere. O ira sara sa tu mai na veiyasai Viti Turaga na gauna vinaka oqo. Dua na matavuvale Turaga, vakadeitaki koya Turaga. Sa tukuni yalotaka mai Turaga na veika lelevu ni sa cakava kina na bula Turaga. Bula ni matavuvale Turaga. Ratou a sega tu ni dua na ka. Io kemuni ko ni qai vakayacora Turaga me talai na nomuni vosa. Me rawa ni bula kina Turaga na matavuvale vinaka oya. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na yalo ni vakabauti kemuni Turaga. Tou vakabauta Turaga, na yalo ni vakabauta sa cici Turaga, cakacaka yaco Turaga, na bula ni matavuvale Turaga, ena mataka tale vinaka nidai. Na veika kece ratou gadreva, ratou na vakadinadinataka tiko na noqu Kalou cecere. Vei koya sara mada ga Turaga, na turaga sarasara tiko mai na mataka nikua. Au vakabauta na nomuni kaukauwa, na Yalomuni ni Yalo Tabu ena cakacaka tiko kina na bula, na bula vakayago, bula vakayalo. Promotion ni vale ni cakacaka, nodratou bula na gone Turaga, me ratou na vakadinadinataka ni o kemuni Turaga se sega ni veisau. Yawa na isulu keimami tokara, io kemuni ko ni voleka ena nodratou matavuvale mataka nidai. Tou sa vakabauta ni mataka nikua Turaga, nomuni cakacaka mana, nomuni cakacaka veivakurabuitaki ena cakacaka tiko ki vei iratou Turaga. Mera sarava mada ga o ira na tu voleka i Nadera ni dua na Kalou eratou qarava e Kalou yalodina. O, ko ni bula mai na ivakatekivu, ko ni na bula edaidai, ko ni na bula tu ga na veigauna kece. Tamaqu, na nomuni vosa e bula tiko. Au sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me ratou na tu cake, me ratou na tukuni yalotaka na veika lelevu ni sa cakava ki na nodratou bula ena veisiga taucoko sara. Tamaqu na noqu Kalou cecere, nomuni tamata o Lora Turaga. Au vakabauta Turaga ni sarasara tiko mai na noqu Kalou mai Labasa na gauna vinaka oqo. E tauvi koya tiko na mosi ni daku. Sa vakadede mai na noqu Kalou cecere. O iko na mosi ni daku. Au sa tu saqata, au cemuri iko tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O iko na sui, cakacakataka iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na bula, biuta, lako tani. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, au sa vakaroti iko. Na ua lelevu, na ua lalai. Cakacakataki iko mo drodro vinaka na sala ni dra. O, na icegu me cegu vinaka. Na ivi, na uto Turaga. Me rawa ni tu cake na marama oqo. Me rawa ni tukuni yalotaka ni o kemuni Turaga, ko ni sa lako mai me rawa ni bula. Io me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Au sa receive-taka na veivakabulai. Ni na tukuni yalotakataka na marama oqo ni o kemuni na nomuni cakacaka mana se sega vakadua ni veisau. Vinaka vakalevu Turaga veivakabulai keitou sa receive-taka na siga nidai. Ka keitou vakabauta, receive-taka tale ga na marama oqo ena vanua e sarasara tu mai kina ena siga nidai. Tou masu ka vakavinavinaka vukumuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Vereivalu. Dua na siga vakaitavi tiko o qase levu qai wasea tiko vei ira na lewe ni vanua. Ka kece ga o vinakata me masulaki, text-taka mai. Ke ka lalai mada ga da dau becabecataka tu, text-taka mai, e. E dua na text tiko, dua na gone yalewa o Makereta. Se qai yabaki 9. Veigauna kece e yadra mai kina na moce, e dau tagi tu ga, e dau tagi tu ga. E sa yabaki 9 oqo. Mai na gauna e sucu kina me yacova mai qo. Kerea tiko mai o koya e text tiko mai qo, kerea ni masulaki. Kena ikarua ni ulutaga, dua na gone yalewa o Vasiti, e vuce tiko na gusuna, e vuce tiko na domona. Veigauna kece e kana kina sa dua na gauna dredre vei koya, baleta na ka e sotava tiko. Kerea ga e rua na ulutaga ya, talatala qase. Aleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua. Keitou vakavinavinakataka vei kemuni na bula nei Makereta. Yabaki 9 Turaga, na vanua e text tiko mai kina, na vuvale eratou dabe beka mai, na vakabauti kemuni. Keitou dabe na vakabauta na siga levu vinaka nikua. Keitou vakabauta e dua na yaca Turaga e soli mai vei keimami, me keimami na bula kina na yacamuni ga Jisu. Ena siga levu vinaka nikua Turaga, au sa masulaka na nona bula na gone yalewa yabaki 9 oqo. Yadra mai na veisiga e dau tagi tu ga na noqu Kalou. Keitou sa masu na noqu Kalou na siga levu vinaka nikua. Na veivakatotogani ni butobuto, na veivakatotogani ni vu ni ca, na yalo makawa kece ga, na generation curse e muria voli tu na nona bula. Buli na nona matavuvale, mataka nikua keitou sa tagutuva, keitou vakatikitikitaki iko. Yalo ni veivakatotogani ni Setani, biuta na bula nei Makereta ena yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua Tamaqu, vinaka vakalevu ni na bula o Makereta. Ena oti na dautagi ena siga levu vinaka nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. So tale ga na gone Turaga. Exactly. Don't issue threats and Na siga levu vinaka. So here to help us sift through the shipping stalemate and what it means around the world, we're happy to welcome Jeff Soha, the managing partner at ARC Financial, and Professor Richard Wolff, the author of Democracy at Work, A Cure for Capitalism. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tamaqu, vinaka vakalevu na bula nei Vasiti, na vanua e vakarorogo mai kina Turaga, na mosi ni musu, na mosi ni domona Turaga. Au sa masu nikua Turaga, vinaka vakalevu na kaukauwa ni yaca. Mai na buradelana, cavaraka sobu ina qeteqete ni yavana. Turaga, vakatikitikitaki laivi. Yalo ni tauvimate, biuta na bula nei Sister Vasiti ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua, ke tu na noqu Kalou e so na yalo mai bulu, yalo makawa ka vakavuna tu na tauvimate oqo. Au sa vunauci iko Setani, biuta na nona bula ena yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua Tamaqu, draki ni bula tale ga era lako curuma tu so na neimami itokani, so na weka i keimami. Lako curuma tale tu ga o Vasiti nikua. Keitou sa vosataka yani me ra na bula sereki taucoko mai na veimate kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga, keitou sa ciqoma na bula. Sa bula o Vasiti, bula tale ga o Makereta. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena siga levu vinaka nikua, mo ni laveti, rokovi duadua ga kina na yacamuni Jisu. Ena siga levu vinaka nikua. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Haleluya. Keitou sa kerekere tiko vei kemuni na qiri tiko mai, ni kakua ni qiri tiko mai. O ni na mai vakataotaka ga na line qo ni veimasulaki. Ni text ga mai na ka ni gadreva ena mataka vinaka ni siga nikua. Talatala qase Cagilaba. Dua na cauravou e curu tiko qo na valenibula mai Lautoka na gauna sara ga qo. E vuce na yava, e vuce na kete, e tukuna, ratou tukuna tiko na vuniwai ni leqa tiko na nona kidney. Kena ikarua, vei kemudou na sema tiko mai Vatukoula, dau qarava vakayalo vakaidina na Kalou. Dua na marama e text tiko mai Vatukoula baleta rau na ganena o Iliavi kei Serevi. Rau sogo tiko na remand centre mai Lautoka. Me rau veilewai sara tiko ga nikua. Kerea ga me ra masulaki na kisi rua ya. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Dua na bula Turaga e curu tiko mai Lautoka. Noqu Turaga na kidney problem. Au sa masu na Kalou, cabora. Au vakavinavinakataka na Kalou. Noqu Turaga, ena program oqo e rai kina na mataboko Turaga. E vakabulai kina na kidney. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni kemuni na vakayaco ka, veivuke, veivakarautaki na Kalou. Ni na tatara tale kina e dua na bula na siga nikua. Na noqu Turaga, me ra kila Turaga na program ni Miracles Do Happen. Noqu Turaga, na yasana e 14, ni ra na vakabulai, era na vakabulai kina na tamata. Ni yacamuni na Kalou e sega ni veisau ena siga nikua. O iko na kidney problem, na vuce ni yava, na kete. Au sa cudruvi iko ena yaca i Jisu. Biuta tani na bula ni cauravou oqori. Au kaciva na bula, sautu, saulagilagi ki na nona bula. Noqu Turaga na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni ulutaga. Au vakavinavinakataka na Kalou. O rau na veitacini tiko na remand centre. Noqu Turaga, nodrau veilewai na siga nikua. Au me sa kerea na nomuni veivuke. Turaga, keimami kila kemuni sega ni tokona na ca. Ia na nomuni favour kei na dua na bula ena vakatulewa me na lesu vei kemuni. Kemuni na veiciqomi na siga nikua. Tamaqu, veivakadinadina vei iratou na vuvale, na dra ni matavuvale. Baleta e nomuni na lewa. Kemuni na Turaga ni lewa yalododonu. Kemuni na Turaga ni lewa savasava, Turaga. Baleta e nomuni na lewa. Nomuni na ka kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni favour. Na Turaga ni lewa, na loma ni vale ni veilewai. Na siga nikua keitou sa kaciva na nomuni favour. Na nomuni favour, na nomuni favour na Kalou. Bless-taki na nodrau bula. Nodrau bula na veitacini oqo na Kalou. Me rau na sereki ena kaukauwa mana ni yacamuni. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai mai Lautoka. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Yaca i Jisu, neimami Turaga kei neimami iVakabula. Haleluya. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Talatala qase Cawani. E dua na marama e tiko oqo e Johnson Street ga oqo i Turaki. Haleluya. E tiko dua na growth ina nona kato ni gone. Sa kerekere sara tiko ga mai, kerea ni masulaki me cavuraki laivi na growth ya ena yaca i Jisu. Kei na kena ikarua, e dua e text tiko mai oqo, kerea me masulaki na matana, na mosi e lako curuma tiko o koya na gauna sara ga oqo. Talatala qase. Vinaka. Turaga na neimami Kalou vinaka. Na vanua sa domo yaco kina na kaukauwa ni tamata, na kaukauwa ni vuniwai, na kaukauwa ni nasi, Turaga, na kaukauwa ni vunikau, kemuni qo ni qai dau tekivu. Tamaqu na noqu Kalou cecere, dua na marama Turaga na noqu Kalou, kerekere tiko mai Turaga. Vei kemuni Turaga mataka edaidai Turaga, e rai na mataboko, e tu cake na lokiloki, e cici na omalai. Ko ni sa cakava oti na gauna sa oti, ko ni na cakava tale ga na kete ya na noqu Kalou ni tara ena gauna vinaka oqo. Turaga na noqu Kalou, o iko na vuce, ko cala tiko mai na loma ni kete ya. Au sa cudruvi iko na kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta, biuta na kete ya na siga edai. Lako tani, vagalala na kaukauwa ni yaca i Jisu. Yaco oqo se sega ni veisau. O Turaga, au sa kaciva Turaga na veisereki. Me rawa ni vakila na marama oqo Turaga. E dua na Kalou dina, Kalou bula Turaga. Miracle do happen. E yaco tiko Turaga na siga edai. Ira kece era gagari tiko mai na siga edai. Au sa vakabauta Turaga na cakacaka ni lomamuni Turaga. Cakacaka mana Turaga, cakacaka yaco kece. Nodra bula Turaga na siga edai. Vei ira na sema tu mai na noqu Kalou mate vata oqo. Au sa masulaka na veisereki ena siga vinaka edaidai. Davo beka i valenibula se vei na vanua era sa tao kina. Tamaqu, o kemuni na ligamuni dau cakacaka mana e tatara kina nodra bula Turaga. Tou sa vakabauta Turaga ena yaco na bula vei ira kece gagadre mai, vakabauta Turaga ena mataka tale vinaka edaidai. Tamaqu, na ikarua ni ulutaga cabora ki vei kemuni Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na gagadre Turaga Jisu na noqu Kalou. Gadrevi tiko mai na noqu Kalou cecere ena mataka tale vinaka edaidai. Au sa masulaka na kaukauwa ni yacamuni Jisu na noqu Kalou cecere. Na gagadre, gagadre tiko mai kina Turaga. O kemuni Turaga na katuba na noqu Kalou cecere. Na bula sa mai tao, na bula Turaga sa mai yala Turaga. Na mosi e yacovi koya tiko. Au sa masu na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tara na yagona Turaga, tara na yalona Turaga. Tara na gacagaca kece e loma i tuba na noqu Kalou cecere. Sereka na bula Turaga, baleta o kemuni ko ni sa kaya, ko ni sa lako mai me rawa na bula. Io me rawa vakalevu sara. Keitou sa nuitaka Turaga na veimasulaki, na miracle do happen. Ena ciciva yani na loma ni vale. Ena cakacaka mana Turaga. Ena tara na yagona. Ena tara na sui. Ena tara na lewe Turaga. Me vakabulai kina na nomuni tamata oqo. Me vakadinadinataki kina Turaga. Ni sega tale dua na yaca Turaga e kacivi tiko na siga edai. Yaca Turaga era tekiduru kina Turaga na veiduru vakadua ga. Ka vakatusa na yame kece ga. Ni sa i koya ga oqo na Karisito. Na yaca oqo keitou sa nuitaka ni na tatara kece Turaga vei ira na leqa tu, tauvimate, yaco kina na bula ena mataka tale vinaka edaidai. Rokovi, laveti tiko ga na yacamuni na veivakabulai levu ko ni sa cakava tiko ena mataka tale vinaka edaidai. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Verivalu. E dua na gone qo e text-taka tiko mai na bula nei tinana. E davo tiko qo na emergency unit qo na CWM hospital. E mild stroke tiko. Kerea o koya, kerea ni masulaki na tikina ya. E dua na veiwatini qo. O marama e curu tiko qo na Tumi Hospital mai Tamavua. O na watina turaga, na yasana imawi e mate taucoko tu. Kerea ga, kerea ni masulaki na kisi e rua qo. Haleluya. Jiova na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni na siga levu vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataka Tamaqu na ivakatakilakila ni nomuni tutu vakalou na siga levu vinaka nikua, na text era lako tiko mai. Ni ra sa tao, era sa qai vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou. Keitou dabe tale tiko ga kina na vakabauta ena program oqo ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, ena emergency unit Turaga, ena valenibula levu oqo e Suva, keitou sa masulaka e dua na nau e text tiko mai na luvena na noqu Kalou ni mild stroke. Au sa vunauca na vanua cava e sa mai tu vakadua. Mild stroke, au sa vunauci iko mo na biuta na bula ni nau ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga levu vinaka nikua. Mai na buradelana na marama oqo Turaga, cavaraka sobu ina qeteqete ni yavana. Na nanave, na viciko, na sui, na lewe, na dra, na veika sa mai tu vakadua. Siga levu vinaka nikua Turaga, keitou sa vunauca mera na cakacakataki ira, mera na dui qarava na itavi ko ni bulia kina na yago oya na noqu Kalou ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai levu ko ni sa cakava na nau oya Turaga. E curu tiko na gauna oqo na emergency unit ena valenibula levu e Suva kei na vanua tale ga era sema tiko mai, ra tauvi ira na mate oqo. Keitou sa masulaka nodra bula ni qai veivakabulai ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na siga levu vinaka nikua, na ikarua ni ulutaga na siga levu vinaka nikua ena vuku na turaga oya kei na marama oya. Na vanua me tauvimate tiko na siga levu vinaka nikua. Sa sega tale ni dua na inuinui na siga levu vinaka nikua. Keitou vakabauta na vosa ni Kalou, ni kalougata duadua ga na tamata e vakararavi kemuni Jiova ka nuitaki kemuni. Tamaqu, sa vunauca yalo ni tauvimate. Biuta na bula ni nau, biuta tale ga na bula ni nodratou ta ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni na veivakabulai. Vinaka vakalevu nomuni na veisereki na siga levu vinaka nikua. Me vaka na inaki ko ni bulia kina na yago, ni o kemuni ga na vuniwai ni yago ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na taucoko. Vinaka vakalevu na veisereki, na veivakabulai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu keitou sa ciqoma kina na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga mo ni laveti. Rokovi na yacamuni, yacamuni ga Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Talatala qase e Cagilaba. Na levu ni text e cariba tiko mai qo, e? E dua text tiko mai qo, kerea tiko me masulaki na daligana, Ni sa vaka e tasogo tiko. Kena ikarua, e dua na turaga qo sa kau vakatolu i valenibula. Sa lesu mai. Dua na leqa sa kune tiko na nona dra, ia sega ni rawa ga ni ratou vakamatatataka na vuniwai. Qai laurai ni leqa tiko na nona liva. Nikua na 2 na kaloko nikua me macala kina na cava ratou sa raica tiko na vuniwai, ni rau na lesu tale kina. Kerea ga na veimasulaki, se bera tiko na rua. Haleluya. Me na liga ni Kalou, me na dodo, me na vakayaco ka ena siga levu vinaka ni siga nikua. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na porokaramu vinaka oqo. Rawa ni ra sema mai kina o ira gadreva na bula, noqu Turaga, o ira gadreva na vakacegu, na loma ni bai ni tavutu kei na tao. Keimami vakavinavinakataka na Kalou. Nomuni vosa e kaya na Maciu 7:7, dou kerekere na soli, vakasaqara dou na kunea, dou tukituki na dolavi vei kemudou Turaga. Vei koya na Turaga e leqa tiko na daligana Turaga, keitou sa masulaka na siga nikua. Keitou sa kaciva na rogo Turaga ki na daligana. Keitou sa kaciva na bula, na nomuni veivakarautaki na Kalou ena kaukauwa mana ni yacamuni ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, noqu Turaga, me na vakila na bula veisau, me na vakila na vinaka Turaga, baleta na bula e tu ga ena qeteqete ligamuni. Noqu Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua. Au sa masulaka tale ga na ikarua ni ulutaga Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki Turaga. Na tauvimate, na ikarua ni ulutaga. Au sa masulaka, au cabora, au kerea na bula, au kerea na sautu, na saulagilagi na Kalou. Me na vakatakilakila Turaga na bula e tu ga vei kemuni. Noqu Turaga, na dra, au sa masulaka, au cabora. Na liva Turaga, au sa cabora, au tataunaka vei kemuni. Noqu Turaga, na bula e tu vei kemuni. 2 na kaloko na Kalou, me na rogoca kina na kena macala. Noqu Turaga, kemuni na takoso, kemuni na veivakarautaki. Noqu Turaga, na marama turi dra, Lote, 12 na yabaki na Kalou. Noqu Turaga, e tara na tutu ni nomuni sulu, kemuni e veivakabulai na siga nikua. Noqu Turaga, e tu cake o Lasarusa ni oti e va na bogi. Noqu Turaga, kemuni na takoso. Vo e vica na miniti, vo e vica na aua. Na siga levu nikua na Kalou, na computer system Turaga, na bula Turaga kei na bula ni Turaga, keitou sa ciqoma, keitou sa ciqoma Turaga. Father, we receive healing right now. Receive healing in the power, in the glorious, in the righteous name of Jesus. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na Kalou. Vinaka vakalevu na bula, na sautu, saulagilagi. Me laveti, me rokovi. Dokai, vosa vinakataki ga na yacamuni. Masu ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, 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 emeni. Talatala qase Cawani. Dua na turaga oqo Paula, kerea tiko mai me masulaki na dakuna, na mosi ni daku, ena matai ni ulutaga. Karua ni ulutaga e lako tiko mai Kulukulu mai Sigatoka. Matai, o liuliu ni matavuvale, na boto ni yavana e bobota tiko kei na nona ankle, sa vakabalavu na kena tauva tiko na mate oqo na nona bula, e sega ni maca rawa tiko. Karua ni ulutaga vei na karua ni text ya, nodrau gone yalewa e kalasi tolu tiko i Sigatoka Methodist. Kerea tiko ga mai o tinadrau me na veimasulaki ki na bula ni nodrau gone yalewa. Kena ikatolu o tina sara ga. Na tabana e bobo tu, vuvuce tu. Na vosa muri, na vosa minimini, e kerea tiko mai o ratou na matavuvale oqo me ratou qai masulaki me tagutuvi na sasaga ni vu ni ca ki na nodratou bula. Talatala qase. Tomasu. Turaga na neitou Kalou cecere, kemuni Turaga na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti, kemuni ko ni kila tu na bula. Tamaqu na noqu Kalou, o Paula Turaga e mosi tiko na dakuna na gauna vinaka sara ga oqo. Sa vakadede mai na kena bikai koya tiko. Iko na mosi ni daku, sa tu saqati iko, cemuri iko tani, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na daku oqori na kaukauwa ni. Vinaka vakalevu Turaga, lako tani, vakatiti tani. Me yaco na bula vua Turaga na noqu Kalou. O Turaga, sa sega tale ni qai vakanuinui vua e dua. Sa vakanuinui ga ki vei kemuni na nomuni tamata o Paula Turaga. Kau vakabauta Turaga, kaya tu na nomuni vosa, kevaka sa sega na vakabauta, ena dredre sara me kemuni na vinakati. O koya torovi kemuni, vakabauta ni na vakabauta mai o koya ni siga nidai. Veimasulaki ya tu ni qo, ni na bula kina o koya, ni tara na dakuna Turaga. Heal-taki koya Turaga, tou sa receive-taka na bula vinaka ena mataka tale vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na karua ni ulutaga. Lako tu na kerekere Turaga mai Kulukulu Sigatoka. Cabora ki vei kemuni Tamaqu na noqu Kalou cecere. Tamadratou e vuce tiko na yavana Turaga na noqu Kalou. Au sa masulaka, o iko na bo, o iko na mate vuce. Au sa tu saqati iko. Lako tani, biuta na yavana. Ena mataka tale vinaka edaidai. Vosa muri, vosa minimini. Se vosa e muri koya tiko. Na vanua se mai vei. Au sa cemuria tani na kaukauwa ni yaca i Jisu. Biuta na yavana, lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tamaqu na luvedrau, yabaki, e kalasi tolu tiko. Au sa masu ki vei kemuni, gadrevi tiko Turaga na vuku vakayalo. Kaya na Tui o Solomoni, o koya e kerea na vuku, meu sa kerea ga ki vei kemuni mataka edaidai. Tou sa release-taka vua Turaga na noqu Kalou na luma ni veivakabulai, na vuku me kerea vei kemuni. Drodro vua Turaga me na duatani na noqu Kalou. Na veivanua kece ena vuli kina, ena tubu cake na gone yalewa oqo, me na vakila tiko koya na result Turaga, na toso cake. Ena vinaka Turaga na noqu Kalou, e baleta na cava? Ni dua na tamata e vakararavi ki vei kemuni ka nuitaki kemuni ga ena mataka tale vinaka edaidai. Vakakina vei tinadratou na noqu Kalou cecere. Dua na bo levu Turaga, tauvi bo tiko na gauna nikua. Tamaqu sa cudruva na bo kece ga e kabita tu na yagona ena mataka edaidai. Au sa cemuria tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Yaca ni bula, yaca ni mana. Tamaqu, o kemuni na katuba. Ko ni sa lako mai me rau na bula, ia me rawa vakalevu sara. Tamaqu, keitou veimasulaki yani ke na nomuni cakacaka mana, na nomuni kaukauwa. Ligamuni se sega vakadua ni se oti na kena mana. Ni tara na dakuna, ni tara na yagona Turaga. Au sa kasitaka Turaga, veiuta na nona bula siga edaidai. O iko na mata ni bo, rusa laivi. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, vakatikitaki. Ka keitou sa receive-taka na bula vinaka mai vua na matavuvale oqo ena siga edaidai. Kevaka e dua na ka me ratou na vakasaqara Turaga na noqu Kalou cecere, ni kaya tiko na nomuni vosa, vakasaqarai Jiova ni se kua na rawa, io masuti koya ni se voleka tiko. Tamaqu, ni oti na nodratou vakabulai, au sa vakabauta na noqu Kalou, eratou na qaravi kemuni vakayalo ka vakadina ena mataka tale edaidai. Oqo na neitou masu ki vei kemuni. Ciqoma na bula vinaka, vukumuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Siga Vakaraubuka ka lako mai dua na kerekere, dua na turaga o Misi, baleta na milamila e tauvi koya tu, e. Siga Vakarauwai sa caruvi tale dua tale na text. Au wilika mada ga vei keda, vei ira na vakarorogo tu mai. Vinaka vakalevu na veimasulaki. Au a text yani nanoa qo me, baleta Vakarauwai ni text mai na Vakaraubuka, e? Qo lako tu mai na Vakarauwai na text qo. Nanoa ni tauvi au tiko na milamila. O Misi ga qo. Mataka nikua sa oti. Me vakavinavinakataka tiko koya na Turaga o Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Ke sa vakabulai koya na Kalou mai na milamila. Mai na milamila. Kerea tiko qo koya me promote e vanua ni cakacaka. Sega ni dua na ka e dredre vua na Turaga. Na duadua e tekitekivu wale ga ni cakacaka ni Kalou ki na nona bula na milamila ya. Ena sarava na Kalou qo na ka na cakava vei koya, na sarava o Misi na ka na cakava vei koya na Kalou ena vanua ni cakacaka. Kena ikarua, talatala qase. Dua o Ilaisa mai Labasa. E ke ratou kerea tiko mai, kerea ni masulaki me dua na nodratou qele e Vunimoli me tara kina na nodratou vale. Rua ga na kerekere ya, talatala qase. Aleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka nikua, keitou vakavinavinaka tiko ga vei kemuni, keitou sega ni vakacaoca Turaga me keimami vakavinavinakataka. Me vaka Turaga ni o nomuni kaukauwa vakalou vakadinadinataka na text na mataka nikua, na bula nei Misi. Ka text tiko mai Turaga me vakavinavinakataki kemuni ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, vei iratou na lewe tini na vukavuka, e dua bula ga qai lesu vei kemuni, qai vakavinavinakataka na veivakabulai ko ni cakava. Vua na nomuni tamata o Misi, na vanua e dabe mai kina, vanua e sema mai kina Tamaqu, kei na kerekere tale sa tu e matadra, keitou sa masulaka vei kemuni ni gadreva o koya na promotion na siga levu vinaka nikua. Ena yaca i Jisu, keitou vakabauta Turaga, me vaka sa kaya na daunisame, ni o kemuni na daulewa, kemuni vakatikora, kemuni tale ga vakasivo e dua na tamata. Turaga, na promotion vata ga kei na demotion e nomuni ena siga levu vinaka nikua. Keitou sa masulaka na vanua e cakacaka kina, keitou sa masu na Kalou me na promote-taki na bula ni brother Misi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Se mani vakacava na vakalatilati, se mani vakacava Turaga na ka era na kaya na veiliutaki na noqu Kalou, keitou vakabauta tiko e dua na Kalou e vakatau tiko vua na lewa ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na matavuvale mai Labasa, eratou gadreva tiko e dua na tiki ni qele mai Vunimoli. Keitou masu Tamaqu, e nomuni o Jiova o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina, na veivanua kei ira sa tiko kina. Wili kina na itaukei ni qele Turaga, ena tiki ni qele mai Vunimoli mai Labasa, ena siga levu vinaka nikua. Turaga, ena yaca i Jisu, keitou sa masu nikua ni dolava na veikatuba taucoko e tasogo tu, baleta na katuba ni dolava, sega ni dua ena sogota rawa na siga levu vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu. Nomuni na qai vakayacokaki na matavuvale mai Labasa na siga levu vinaka nikua, me ratou kila nikua Turaga ni bula tiko e dua na Kalou, ni sa tao na ka kece ga e vuravura. E bula tiko e dua na Kalou ena sotavi keimami sara ga vakavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na tiki ni qele sa rawa, sa ciqomi, sa receive-taki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, so tale ga na vuvale era vakarorogo tiko mai nikua, era gadreva tu eso na qele me ra bau taukena na noqu Kalou. Sa vakarau me mai cava na cakacaka, se bera ni dua na ka e rawa. Keitou sa masu nikua me na soli vei ira na vuku, na yalomatua mai vei kemuni, me ra vakatulewataka vakavinaka kina na ilavo o ni solia tiko vei ira na Kalou. Rawa na tiki ni qele, rawa na vale, rawa tale ga na lori, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neitou masu. Tou masu ena vakavinavinaka na kaukauwa ni yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni Jisu. Emeni. Emeni. Talatala qase Cagilaba. Dua na gone yalewa e text tiko mai qo, mai Lautoka, e? Na ganena, eratou vaqarai koya tiko na ovisa. Na gauna sara ga qo eratou vaqarai koya tiko na ovisa, qai kerea tiko mai na ganena Kevaka iko cauravou, kevaka o sema tiko mai, vakarorogo tiko mai, ena yaca i Jisu, na Kalou ena kauti iko lesu mai ki na vanua dodonu mo kau kina, baleta na nomu bula vinaka e tu duadua ga vua na Kalou. Qai kerea tiko mai na ganena me masulaki me kau laivi vua na yalo ni rere ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me rawa ni doudou me na lako mai me sotavi iratou na ovisa. Na nomu dro tiko qori ena sega ni kauta mai vei iko dua na vinaka. Ena yaca i Jisu, na ganemu sa nanumi iko mai qo, ena vakarau masu dua na italatala qase qo, me nanumi iko vua na Kalou ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na kena ikarua ga ni ulutaga vei kedatou na mataka vinaka ni siga nikua, dua na turaga o Joeli. E kerekere tiko ga mai qo, dua na vanua qo e Turaki. Na yavana imawi, e kerea tiko o koya, kerea ni masulaki. Talatala qase. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masu Turaga na bula ni cauravou. Noqu Turaga e dro tiko o koya. Au sa masulaki, au cabora, au tataunaka na nona bula. Noqu Turaga na noqu Kalou. Ni vukei koya me rai na matana, me rogo na daligana Turaga. Me rawa ni vakila ni nomuni loloma e uasivi ena veika kece ga e dau vakanananu kina e dua. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, au kerea na nomuni kaukauwa, na nomuni tiniara na Kalou, ni na qai rairai kina na bula ni cauravou oqo. Na vanua e tu kina na Kalou, na vanua e duri kina, na vanua e davo kina, na vanua e vuni kina na Kalou. Ni kemuni na vukei koya na Kalou, me kauti koya mai nona vuvale. Noqu Turaga ni siga nikua au sa masu, noqu Turaga ni qai solia vei iratou na ovisa, na vuku, na yalomatua. Na noqu Turaga, kei na nomuni favor, na nomuni veivakarautaki. Noqu Turaga, na nodratou vuvale, na marama, na ganena na Kalou. E kerekere tiko mai na mataka nikua. Ni keitou vakabauta, ni keitou qarava e dua na Kalou. Kemuni sega ni sosovu se moce. Noqu Turaga na siga nikua. Turaga, kevaka sa vuka na reveni ena qaravatu ni siga ya, me deliver-taka na kakana. Noqu Turaga, ena vanua e qalo kina o Jona Turaga, e tomiki koya kina na ika. Turaga, sega ni vakacalaka, kemuni raica, kemuni kila na Kalou na vanua e tu kina na cauravou oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na Kalou. Ni qai veisautaka na yalona, veisautaka na nona bula, me rawa ni vakamalumalumutaki koya na Kalou, me lesu vei kemuni ena siga nikua Turaga. Vakauasivi me solia na nona bula ki vei kemuni. Lawatani mai na bula ivalavala ca. Get away from the sinful ways, the wicked ways, Lord, and turn to you in spirit and in truth. Turaga, na siga vinaka, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki Turaga. Ena siga vinaka nikua, na ikarua ni ulutaga, au sa masulaka, au cabora, au tataunaka vei kemuni Turaga na bula nei Joeli, na dua na vanua mai Turaki. E vakarorogo tu kina na siga nikua Turaga. E vakarorogo tiko na program oqo, na Miracles Do Happen. Turaga, vinaka vakalevu, eratou taroga na tisaipeli, o cei sa ivalavala ca, na tamana se tinana? Na nomuni vosa e kaya Turaga, me yaco na veika oqo me rawa ni rairai kina na nomuni kaukauwa, na nomuni serau, na nomuni lagilagi na Kalou. Baleta e nomuni na ka kece ga. Turaga, au sa masu ena vei screen ni talevoni, ena Mai TV. E so era vakarorogo tu mai na veivalenibula Turaga. Siga nikua era vakila tu na malumalumu ni yava. Keitou sa masu. Father, we receive healing. Healing in the name of Jesus. The power, the righteousness of your name will work miraculously in every tissues, every compartment of their life. That they know that your name is above all names, Lord. Turaga, na yacamuni e rawa kina na bula ena siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Yaca i Jisu na Luvemuni, neimami Turaga kei neimami iVakabula. Hallelujah. Hallelujah. Emeni. Emeni. Talatala qase, Cawani. Rua ga na kisi totolo oqo. Dua na drua, o Vini vata kei na ca. Kerea tiko mai o tinadrau ni rau vauci tiko na tauvimate me rau masulaki. Na kena ikarua ni kisi au na wilika me rawa ni ra vakarogoca tale ga na vakarorogo tiko qo. Va e dua na marama, e. Bula vinaka vei kemudou kece na italatala qase kei na noda qase levu. Au vakarorogo tiko yani qo na live stream CWM. Gauna sara ga qo. Au kerea tiko ga na nomudou veimasulaki ki na noqu bula, vavarau tiko meu sele ni vasucu, sa kerea na nomudou veimasulaki ki na noqu bula. Vinaka saka vakalevu. Talatala qase. Masu mada. Turaga Jiova na neitou Kalou cecere. Kemuni Turaga na Kalou kaukauwa. Tou sa masu na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai. Cabora ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere. Veiulutaga kece sa masulaki tiko na siga nikua. Rau na drua Turaga na noqu Kalou, nodrau bula. Au vakabauta Turaga na vanua rau sa tiko mai kina na mataka nikua. Au sa masu Turaga ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou cecere. Nodrau bula Turaga na vuli na ka kece e rau lako curuma. Au sa masu na kaukauwa ni yacamu Jisu na noqu Kalou. Rau rawa ka Turaga. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na sau lagilagi. Vinaka vakalevu na vuku Turaga. Vinaka vakalevu na kaukauwa mai vei kemuni. Sa masulaka Turaga ni na vuavuai nodrau bula Turaga. Turaga, baleta ni kaya na nomuni vosa, ni dua ga na tamata e tu vata kei Jisu Karisito, o Turaga, e rawa kina na bula vinaka, e rawa kina Turaga na tiko vinaka, e rawa kina na vuku, e rawa kina Turaga na bula vakayago, bula vakayalo, uasivi sara ni dua na tamata e vakararavi ki vei kemuni. Tamaqu na noqu Kalou cecere, dua tale ga Turaga na marama e sarasara tiko mai vei au ni bula Turaga na noqu Kalou. Vakarau tiko beka me sere Turaga ena mataka edaidai me sere. Au sa masu na kaukauwa ni yacamuni Jisu. O kemuni Turaga na vu ni bula. Kemuni Turaga Jisu na ipepe ni dra Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni, vinaka na kaukauwa Turaga. Vinaka na veisereki Turaga. Tou se kila se mate cava na noqu Kalou cecere. O ira na davo tu, era sema tu mai ena mataka nikua Turaga. Se mate cava Turaga. Se mate cava ena yaca i Jisu. Healing. Heal taki ira ena mataka edaidai. Na veimate kece e yacovi ira tu. Tou sa masu na kaukauwa ni ligamuni, na iqaqalo ni ligamuni Turaga. O koya e tagi na noqu Kalou, o koya e vakanananu, o koya e sarasara mai. Au sa masu na kaukauwa ni yacamuni Jisu, na iqaqalo ni ligamuni me tatara kina na nona bula. Mate cava ga, mate duidui Turaga, keitou sa vakabauta. Tatara kina na nona bula na siga edaidai. Na isele Turaga koi kemuni, na ivua ni kau koi kemuni, na ka kece Turaga e rawa kina Turaga na vakanuinui kina me yaco ni bula. Sa mai oti na kaukauwa ni vuniwai, oti na kaukauwa ni nasi, oti na kaukauwa ni vunikau. O ni qai basika na vuniwai levu. O kemuni na Tui ni tui, o kemuni na Kalou ni veikalou. E tu vei kemuni na bula ena mataka tale edaidai. Receive taki kece Turaga na bula. Vinaka vakalevu na cakacaka mana ko ni sa mai cakava tu ena mataka edaidai. Vei ira kece na sarasara tu mai, keimami sa vakabauta Turaga, sa yaco na bula vei ira kece, matavuvale, vakakina vei ira na tauvimate. Oqo na neitou masu ki vei kemuni, masu ni vakavinavinaka vukumuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Vei keda ga na sema tiko mai, sa mai toboki keda koso tiko na gauna ena siga levu vinaka ni siga nikua. Na vanua ni sema tiko mai kina qori, vei keda na sa masulaki oti, ciqoma tiko na veivakabulai ni Kalou levu ko Jiova ki na nomu bula, kei na nomu matavuvale. Vei kemuni na sema tiko mai valenibula, ciqoma tiko na veivakabulai ni Kalou levu ko Jiova. Dua tu ga na veisureti, na vei kemuni na live stream tiko mai ni oti qo, rawa ni oni na qai live stream tiko mai na ka ni Souls to Jesus se New Methodist, ena veituberi tiko na qase levu ni soqosoqo lotu qo ena dua na Bible study mai na 1 ki na 2 ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ke bale sini dua na kena leqa vei keda, noda sema tu mai meda rogoca tu na vosa ni Kalou mai vua na lumuti ni Turaga. Au bolei keda tale ga na tiko qo i Turaki. E so era vakabulai ena vosa ni Kalou, na veivanua dau caka kina na veivakalotutaki. Na gauna me sa gole kina na qase levu ni soqosoqo lotu qo, e so ra qai mai bula na vanua dau vunau voli kina koya, loma ni rua, tolu na bogi, va na bogi. Ia, na nodra valenivolavola e tiko qo na kona ni Amy kei na Spring Street e Turaki. Na ilumu ni Kalou, na neimami vakabauta tu na kaci ni Kalou ki na nodra bula e lutu tu ena nodra valenivolavola e tiko qo. Na footpath e lako tu ya, ko vakabauta, kevaka o cakacakataki iko mai kina, na Kalou qo ena sotavi iko. Haleluya. Baleta ni Kalou yalodina. Keitou taura tiko na gauna vinaka qo me keitou vakavinavinakataka na nomuni bula. Keitou taura tiko na gauna vinaka qo me keitou vakavinavinakataka na nodra bula na marama CEO ni Mai TV kei na bula nei Mr Stanley Simpson. Sini guilecava na qase levu ni soqosoqo lotu qo, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, kei na nodra matavuvale ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sini guilecava na nodra bula na ivakalesilesi na Mai TV. O ratou na crew, o ratou vakaleleca tiko yani na veimasulaki qo ki na vanua ni sarasara tiko mai kina. Ka sini guilecavi na nodratou bula na italatala qase, nodratou mai solia tiko na nodratou gauna, nodratou bula, me ratou mai suai tiko ni cakacaka ni Turaga ena siga levu vinaka ni siga nikua. Veisureti tale tu na siga ni mataka. Vei kemuni na qiri tiko mai, vosota ni sini saumi nomuni qiri. Oti qo qai rawa ni oni qiri mai. Vei kemuni na sini wili yani na nomuni text, na oti qo sa na qai masulaki tu yani vakamalua na vei text kece sara. Au raica tiko qo ni via 70 na text, 75 e tiko qo, e sini tadola rawa ena siga levu vinaka ni siga nikua. Me yacova na gauna ka tarava. Ciqoma na veivakabulai ni Kalou ki na nomuni bula. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray.